Ngèrèng maos shalawat areng-sareng, ghi. Sè ta' onèng noro' kontè' sè kanjeng maos shalawat padâ, padâ, sampèyan sallallahu ala Muhammad padâ, as-shalatu padâ. Kaulâ parlo abherri' onèng katerrangan ka sadhâjâ sè hadir nèka. Anapa nya'-bânnya'na orèng alako bhâghus ma' ta' senneng? Nèka parlo èurus nèka. Nya'-bânnya'na orèng alako bhâghus ta' senneng. Ollè nya'-bânnya' orèng ngèrèngngaghi katerrangan bhâghus ta' senneng kèya. Mon bhidhâ-bhidhâ, pas abit, ummi amin. Dhâri napa nèka? Nèka palèng kabâlâ, nèka tèngghi. Sè cè' pentingnga nèka anu, ghi. Alako bhâghus ghân orèng sengka, polana ta' senneng. Kan sanèka. Mon senneng, sobung orèng sengka, alako bhâghus. Dhâddhi, dhika lè padâ kabâlâ. Panjhennengngan mon terro senneng, alako bhâghus. Nèka parsaratna kodhu èkalako. Nomer sèttong, niyat ngabbhulâ sampèyan ka Allah Ta'ala. Mon terro senneng nèka. Alako bhâghus nèka bânnya'. Aberri' nafaka ka binè bhâghus. Mellè kalambhina ana' bhâghus. Nolongè binè atana' karèpotan dhâbu nèka bhâghus. Bânnè ghun nèka malolo bhâghus bânnya' macemma. Nemmen cabbhi bhâghus, adhâghâng bhâghus, ngolè bhâghus. Tapè cè' pasala niyatta mon terro sennengnga sampèyan. Dhâddhi sadhâjâ ghi' enga' nèka ghi' jhâ' obâ. Sadhâjâ kalakowan bhâghus sè èkalako, niyatta jhâ' pasala. Niyat ngabbhulâ ka Allah Ta'ala, mon terro senneng sampèyan. Napa rogi niyat enga' ghi', jhâ' ta' rogi, ta' potong, ta' kolot, ta' nyok-nyok, napa rogi? Dhâddhi jhâ' pasala. Sampèyan nolongè rèng binè atana'. Jhâ' niyat ka rèng binè, niyat ngabbhulâ ka Allah Ta'ala. Nèka mon terro senneng. Sabhâligghâ adhâghâng sapè ngolè nemmen cabbhi, pagghun niyat ngabbhulâ ka Allah Ta'ala. Mon terro senneng. Maca shalawat sanèka kèya. Buktèyaghi ta' parcajâ sampèyan. Terros abit-abit, samènggu dimangkèn sampèyan molaè senneng. Napa rogina maca shalawat? Molaè sampèyan nemmen cabbhi padâ. Apa jhâ' lemma atèna shalawat pandâ, sallallahu ala Muhammad, niyat ngabbhulâ abdhina ka ajunan Pangèran. Sanèka. Mon terro sennengnga. Nèka nomer sèttong. Nomer duwâ', sadhâjâ kalakowan bhâghus sè èkalako, kèng alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala. Coba. Conto, ghulâ bân panjhennengngan hadir ka pon Pa' Nurul nèka. Bânnè karna Pa' Nurul, kèng alaksana'aghi parènta dhâri Allah Ta'ala. Nèka coba. Mon terro sennengnga. Pas jhâ' bâmbu nyo'on syafaat bân partolongan. Nèka mon terro sennengnga. Sè terakhir, salanjhângnga nyala'aghi abâ'. Marè odi' mon sanèka, Bu. Dhâddhi mon nyala'aghi abâ', ta' osa acerrèng, "Ghulâ sala, Pangèran," ta' osa ngoca' sanèka, sampèyan. Pèkkèr dimma atèna, aromasa kalèro ka Allah Ta'ala bân Ghustè Nabbhi sanèka. Masa ta' bisa sanèka? Ta' osa arèng-cerrèng. Dhâddhi, lèma' macem nèka èkalako dhi' sampèyan, insyaallah sampèyan senneng. Samènggu dimangkèn molaè lebur alako bhâghus. Buktèyaghi ta' parcajâ. Ngala'-ngala' dhi' binè niyat ngabbhulâ. Adhâghâng sapè nemmen cabbhi akolè niyat ngabbhulâ. Jhâ' obâ. Alako ghi' ngarassa'aghi parènta. Ghânèka pertahanaghi. Masa ta' enga' duwâ' macem ghânèka lho ghi. Enga' ghi. Jhâ' ghun duwâ' niyat ngabbhulâ, alako kèng pakon Pangèran, bânnè soro manossa. Pon sanèka katerrangan, mandhâr ngèbâ manfaat sè bhendher. Sè sala mandhâr ollè amponan, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.